Huriani Tuhata, ada orang sota mulai acara parminggota, jumolo mahita martangiang di bagasan roha tabe, martangiang mahita. Amin. Huriani Tuhata, namar pungu dohita muse sadarion, laho mamuji, dohot pasanga pot tuhatai, marhite parmingguon di minggu patuluhon dung terinitatis. Tuhata debatasi tolu sadai, ido na toktong mamasu-masu ganu pripe akka nasay marsihohot tuhibana. Pinuji ma debatasi tolu sadai, nasay toktong mamasu-masu hami di parsari peon nami. Marhite topik ni mingguta sadarion, ditogion dohita asa pajongjong bagas na martua. Tar pajongjong hita doi molo takas hita marpangolion tuhata, jala saimian hita di holong ni roha ni debata. Pinuji ma debata si tolu sadai, nasay toktong mamasu-masu hami di parsari peon nami. Atong tapasada marohata laho mamuji tuhata si tolu sadai, marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon, amen. Nunga tibuhian di idarohaku Jahoba, ninna ibana do, aholongon saleleng-leleng na hubain makaholongiho, ihutahitiho marhite-hite denggan basam, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, salehon jala patubu madihami haporseaon nasitong, tabay ma haporseaon nami ganupari, asalam togu, lehon madihami holong ni roha naso marpangasi, asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma, lehon dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami, mambahen lomo ni rohami, say oloy mapangidoan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marende hita. Oh
Tangihon hamuma patik ni debata, imana tersurat di sada Petrus 5 ayat 5. Lau songoni mahamu akan nau poso, uduk mahamu diakana tumunggane, alai salhutna mahamu manolukon haserepon sama hamu, ai dialo debatado akan nagijang roha, alai dilehon do asi-asi tu akan naserep marroha, atong rak mangido gogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende hita. Tangiang manopoti dosa dohot baga-baga ni debata. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para siroha na sumurong, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami alak pardosa na dangolonro tujolo ni habangsa habadiomi, manopoti jala manganggukon dosa nami, maca jot-jot huarsai hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami naroai, dang huhahlongi hami ho sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, nang doson diri nami hubain hami, dibaheni tamado rimasammu, jala uhumammu hami tuhamatean, saleleng nileleng nai. Ale Tuhan debata amanami, saya si maroham di hami, ajari hami mangulaun songon natama di roham. Ale Tuhan debata amanami, di partikian na parpudion, jot-jot do gabe moru akka paholong ni roha di hami. Sipata juking do paranginami maradopon akka dongan sabagas nami. Akayanakon nami pe di tonga-tonga ni bagas torop naso panguloi be diajar ni natorasna. Ale Tuhan, say asimaroham marnidahami halak nadangolon.
Ale Tuhan debata amanami, saya si maroham dihami, ajari hami marpangoloyon na marbulus niroha, dohot biar niroha midaho. Ale Tuhan, hombar tu anjuran ni pamarenta nami, masuhan nami ma new normal life, asa mulak kami musay mangulak kasih ulahon nami, boboto kami dang murai ulahon nami, gariada ikon lam jamot do kami, asa unang manusai virus corona itu kami ganup marsada-sada. Ale Tuhan, say patubu maholong niroha sama kami, asa masih sosoan kami, manghihuton sude protokol kesehatan. Unang palawas kami marroha diri, alay sa marroha torang mahami on saluhut na di parngolon nami. Ale debata amanami, saya si maroham dihami, pargogoy hami manjamoton diri nami, dohot rumah tangga nami, asa manotong di bagasan holong niroham. Alay na mapaurus mahami nuaing tuasi ni roham na gudangi, mangido siyan nasa roha nami hasesaan ni dosa nami salhut na, sayurupi mahami paubahon roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak holongan ni roham, si Pangulo hami dohot ala ni guarmu dabadiay. Ale Tuhan, saya si maroham dihami halak na dangolon. Amen. Tapi kema baga-baga ni debata, molo tungadong manang ise namar dosa, adong do pangaudiata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai, jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alay dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion, asangapon ma di debata na diginjang. Amen. Amin. Marende hita. Hatani debata turpuk epistel di minggu patuluon dung Trinitatis sadarion. Imana tersurat di ede bidualu mamuka maisian ayat 5 satu ayat 7. Isedo ulaning ibana nama naik sian hahlongonan, jala marpakung sadehan tua sudungan nirwana, ditoruni hau utte manis ahu manungguli holong niroham, laos disido diai inattaho, disido ho ditubuhon na manubuhon ho. Bahay maaw songon tintin sahap tu bagasan roham,
songon tintin sahap tu botohomu. Aitung nagogo doroha haholongoni, songon gogo ni hamate hantahe, tung na jorbut do pangiburuon nai, songon jorbut ni banua toru tahe, nala na do songon nala ni api, songon hilap cian Jahoba. Rope aka aik magodang, dang tarbar hosa anggoroha holongoni, jala dang tarau aka batang ai. Tung sura pe olo sadabawa mangalehon nasa arta piniopna di jabuna, bahen ali ni roha holongoni hian, dang parduli ibana disi, ima yanggo sahatna, martua do akana tumangihon hata ni debata, jalan nau piopsa. Amen. Mari dehita. Tuhan Yesus, namunaan, songgok damina, biar hulan, dari pargogo, golonai, nasa dosaku, nang saydoi, tamarito, orang lain, di dia Tuhan, tudus suni, tuk manupai, berbeda, sesudah Yesus, hidup jiwa. Tahati dakon ma hapor seautai, songon nahina tindakon ni dongata sa hapor seaun di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopa langit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinmoni si Maria, na gabi-gabian senton di purbadia, andorang soha bubuhan, ido tuhata, na tumaun na bernit, di pangmula silatus, na mata tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat banut toru di tanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, manai pargogo na soha durusani, di sima ibana pamila sogot tu tanoon, manguhumi ala na mangulu dohot na mate, au porsea di tondi purbadia, jala adong sada huria nabadia, dia, huria ni ala Pakistan akan nabadia, do desani dosa, do tayi naman dok, mangulu do sogot daging hal anong mate, do dia nguluan na sura suda. Amin. Shalom, selamat hari Minggu madihita sude ruas ni huriatta. Tabigi matiting di minggu tasadarion, minggu tanggal 20 Juni 2020. Naparjolo titing namarragam. Goar ni minggu tasadarion, ima minggu patoluhon dung Trinitatis. Jala topi ni minggu ta, ima pajongjong bagas namartua. B. Pertanyaan sektor. Hobar tu kondisi wabah COVID-10 sia na soboy dope terkendali sahat tu tikion alani pertanyaan sektor tapatu pama di bagas tabi. C. Surat pengembalaan napa 10-hon. Hobar tu surat pengembalaan napa siahon tanggal 10 Juni 2020. Ima manotopon permingguan mulai tanggal 10 Mei sahat tu tanggal 27 Juni 2020. Pertanyaan sektor permingguan godang tapatupa di bagas tabi alani pandemi COVID-10 sia na somas soho dope. Hobar tu si tapagajang mamusetiki
ima sahatu hari Sabtu tanggal 10 Juli 2020. D. Sermon Parhalado. Marhite titingon pinabotohon matuhita sudi parhalado ni huriata. Asa di hari Selasa tanggal 30 Juni 2020 patupaota do sermon dimulai pukul 10 walu maringanan di bagas gereja imalaho makatai taringot akan narikot di huriataon. Hobartusi rade mahita madohoti sermon jala unang lupa hita iko pakai masker jaga jarak dohot manuci tangan. E. Pelantikan pengurus seksi kategorial periode 2020 sampai 2022. Hobar naung di Patupa Huriata pelantikan fungsionaris periode tahun 2021 tahun 2024. Jalan naung di nati titing ni minggu naung salpu. Asa di Patupa ganup dewan pamiliton ni pengurus ganup seksi kategorial alani tasakapi Huriata do pelantikan ni sude pengurus seksi kategorial ni dewan na adong di Huriataon ima di hari Minggu tanggal 5 Juli 2020 mulai pukul 10 maringanan di bagas gereja laos tapatu pada permingguon jala holan akan dilantik dohot parhalado do namar minggu disi dohot syarat ikon pakai masker jala dohot manuci tangan. Parhepengon taidama laporan keuangan akapelia bulanan perpuluhan doho akka hamuliateon dia kana so masuk depe di titing sadarion di hari Minggu naneng Roma di titikon mauliate ma di sudi ruas na pasahat to pilihan bulanan doho hamuliateon perpuluhan dohot partisipasi tu akka ulaon huria lam ditabay tu hatama pasu-pasuna dihita saluhutna. Songonima titing di mingguta sadarion. Tapasada marohata martang yang mahita. Tuhan debata amanami na berhabangsa di Bonua Gijang. Puji-pujian doho mauliate di pasahat rohanami tuho ali Tuhan. Siala asido holong ni roham. Di patari parhodo pihami sahatu partikian sadarion. Di bagasan hahi pason dohot lasni roha. Tuhan nunga dibagi hami titing ni huriami na di bagasa saminggon. Na totong dope marukil rohanami Tuhan. Na suboy dope hami ro marminggu tu bagas coromi. Na totong dope patupaw nami parmingguan nami di bagas nami ganup marsada-sada. Alani Tuhan mangido mangelek kami tu adopan muna badai. Asa homa Tuhan na totong manodangin. Roha doho pikiran nami. Asa totong Tuhan manahak kami Tuhan. Lisado akka parukilon na songgop tutonga-tonga nami. Hodo Tuhan pangalualuan nami. Hodo Tuhan na boy mga puli roha nami. Tung maragam pe Tuhan dia do pihami akka pergumulan ni ngulu nami. Alay takas do di boto hami Tuhan. Holak korot na tuk Tuhan. Nalalaho mabuat dami turohan nami. Pasu-pasu saluhut na ruas ni huriami. Mulai siya na me sahat tu na magodang sahat tu na matua. Homa Tuhan. Na totong mangalihon hahipason. Homa Tuhan na totong mangalihon las ni roha. Asa di bagasin sa luhut na hami Tuhan. Totong mardami sonang roha nami. Totong diingot hami pajonok ko diri nami tuho. Tuhan di bata ama nami. Totong do Tuhan mangido mangelik kami Tuhan tuho. Di hari Minggu Tuhan. Ima songon aka pelantikan. Nanang patupon ni huriam Tuhan. Homa Tuhan. Napasauto ni saluhut na. Dia hari Minggu akan salpu-salpu Tuhan. Nunga di patupa huriami Tuhan. Pelantikan tu aka fungsionaris namin na terpilih. Suruh matodim to diperbadiai Tuhan. Asa mangula diganup aka perhalodemi Tuhan.
Asaboy na sida mangulahon akaulahon naunong pinasahat tu na sida. Dia kaseksi kategorial nanung terpilih Tuhan dineneng dilantik Tuhan. Homa Tuhan na mangajari na sida. Lehon aka hadingganon, lehon aka kebijaksanaan, lehon aka pamikirion na turang tu na sida Tuhan. Asaboy mardalan Tuhan dengan huria nami dibawa ke pengurusan nasida. Atong Tuhan mangido mangelek do pehami Tuhan tuho. Di hari 30 Juni 2022 neng konai mas sermon Tuhan, sermon perhalado. Imana di namaringanan Tuhan di bagas garejon. Homa Tuhan na manutuki rohani sudi aka perhalado mi Tuhan. Asarona sida Tuhan. Lau madohoti sermoni. Lehon aka haipason, lehon aka tiurni pikiran, lehon Tuhan akan narikot di bagas ngolu nami saluhutna, asa di bagasani Tuhan mardame sonang roha doho pikiran namin. Satokin nai Tuhan, nang bigyon nai ma Tuhan barita nauli, na nang patol khas na posomi, ho ma Tuhan, na manorangi roha doho pikiran nami, asa barita nauli na nang bigyon nami Tuhan, boy dia tu si hami. Jalan aposomi pe Tuhan na neng patol haso barita nauli. Totong pasu-pasu pargugoy Tuhan. Asa anggia Tuhan barita nauli na neng pinasahat nasida. Boy Tuhan tolhas saha di atu si hami. Pardosa nagodang dohami Tuhan. Jumulo se sama dosa nami nagodangi. Asa talupa mi Tuhan. Majalo asido holong ni roham. Mau liate ma dipasaha rohanami tuho. Marhiti anakmu Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Mare de mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata ni debata nagabe turpuk jamita di minggu tasadarion, ima natar surat di buku Kolose, Bidutolu mamukasian ayat 10 sahat rodi ayat 20 sada. Kolose tolu ayat 10 sahat rodi 20 sada. Hujahahon madihita saluhutna takasma tapai hutihut. Hamu akaparopuan oloi hamu maha tani hamuliam munabe songon natama di rohani Tuhani.
hamu akabawa, haholongi hamu ma pardi hutamu nabi, jala unang majuking hamu maradopon nasida. Hamu akadak danak, sadok pangoloi mahamu di natorasmuna, ay ido di halomohon Tuhani. Hamu aka ama-ama, unang gitali hamu aka anak komuna, asa unang madili, ido ianggo sahatna. Hamuna ama nami dohot ina nami nang sude ruas ni huriata, topik ni minggu ta di minggu patuluhon dung Trinitatisan ima pajongjong bagas namartua. Sasitong na ahado dasor di halak Kristen laho pajongjokon sada bagas na baru. Manang ahado motivasi ni halak Kristen laho mamuka rumah tangga na baru. Dinadiba adong aka motivasi na manirpang, adong motivasi naso sian hinalomohon ni rohani debata. Adong maon ala hisap-hisap ni daging. Adong do halak Kristen na pajongjokon rumah tangga na baru ala tuntutan ni na tua-tua. Adong do muse halak Kristen na pajongjokon rumah tangga na baru ala tuntutan ni umur. Dohot akalan na asing dope, motivasi na manirpang, manang dasar yang salah, uju pajongjokon bagas manang rumah tangga na baru. Alanido amanginang dohot akadongan saha porsiaon, naing takas boto otta, jalanaing takas tadaota, sa sitong na ahado motivasi ni halak Kristen, laho pajongjokon rumah tangga na baru. Ahado motivasi ni halak Kristen, laho mamuka rumah tangga na baru. Alanido marhite turpukon, barita nauli na adong di buku Koloseon, adong opat motivasi dinalaho mamuka pardongan saripeon, manang pajongjokon rumah tangga na baru. Di ayat 15 sahat rodi ayat 16 didok disi, ikon dameni Kristus mangarajai rohana. Dok di ayat 16 ikon parroha mauliate. Jala diturpukta sadarion adong dua disi ditaringoti, laho pajongjokon rumah tangga na baru, manang mamuka rumah tangga na baru ikon di bagasan haporseaon na tugu tu Yesus Kristus, jala totu napaupaton ikon adong disi holong na yas naong pinasahat ni Yesus Kristus tuganup rohani aka naporsea. Ima amanginang opat dasor, manang opat motivasi ni halak Kristen, laho pajongjokon rumah tangga na baru. Opat motivasi laho mamuka bagas manang rumah tangga na baru. Ikon adong haporseaon na tugu. Ikon adong holong ni roha. Jala ikod dami ni Kristus mangarajai rohana. Jala na parpudi na paupaton. Ikon parroha mauliate. Om manarikot na naeng si ihutonon ni saluhut halak Kristen.
Om manarikot na naing ulahonon ni halak Kristen di sadok portibion molo adong sakap di bagasan rohana na naing pajongjokon manang mamuka rumah tangga nai baru. Taida manginang na parjolo di ayat 10 sahat rodi ayat 10 sia. Paropuan na mangoloi hatani hamulianna jala bawa na makaholongi pardi hutana. Paropuan na mangoloi hatani hamulianna jala bawa na makaholongi pardi hutana. Didok tua kaparopuan asa gabi pangoloi di hatani hamulianna lapatan na manginang. Molo dioloi pe hamulian nei songon natama di rohani Tuhani. Pangoloyon nei songon hatari daonna di namangoloi Tuhani. Pangoloyon ni paropuat tua kahamulianna songon pangoloyon ni ibana tuhatani debata. Nang tua kabawa didok haholongi ma pardi hutam. Holong nai rupani na pinasahat na tu pardi hutana. Songon parbue ni holong ni debata naung jilanona di bagasan ngoluna. Holong nai na pinasahat na tu pardi hutanai songon parbue ni holong ni debata naung di jalo ibana di bagasan ngoluna. Akaparopuan mangoloi hamulian nabi akabawa makaholongi pardi hutan nabi. Lapatan na adong hubungan timbal balik antara suami dan istri. Adong hubungan yang saling melengkapi antara suami dan istri. Adong hubungan yang saling menyempurnakan antara suami dan istri. Gabe sikokma parsaripeoni. Gabe sempurna ma rumah tangga nai barui ala dioloi paropuan hamulian nabi jala dihaholongi bawa aka pardi hutan nabi. Jadi ikon saling melengkapi. Hubungan timbal baliki ikut denggan. Hubungan timbal balik antara istri dan suami ikon uli harus baru dan diperbaharui setiap hari. Unang borat sabola. Unang teleng sabola. Manang unang dituntut akaparopuan gabe pangoloi di hamulianna. HP bawai dakya dihaholongi pardi hutana. Manang sebalikna. Unang dituntut holong sian bawa. HP dakya dioloi hatani hamulian. Jadi harus saling melengkapi. Harus saling menyempurnakan. Hubungan timbal balik itu harus adil. Tidak berat sebelah. Unang teleng sabola. Unang borat sabola. Asa unang adong narugi. Jala adong yang merasa diuntungkan. Alani doa manginang taida marhite turpukon didok tu paropuani gabe pangoloi di hatani hamulian muna mahamu pangoloi lapatanna uduk alai tung surape uduk dang nanaing madok asa gabe marlomo-lomo bawai tu akaparopuan tung surape didok uduk dang nagabe tumoru harga diri ni akaparopuan sian bawa. Pangoloi, mangoloi harus diawali dari kata mendengarkan dan memperhatikan. Dasar nana parjolo ima manangihon dohot maparatiatehon. Jolo ditangihon do, jolo diparatiatehon do, dungipe diulahon ma natinangihon nai. Jolo ditangihon, jolo di paratiate hodo ahahata ni bawana
ahahatani hamulianna dungi dioloi mahatanai jala diulahon di bagasan ngoluna. Didok tua kabawai haholongi ma pardi hutamu nabi. Holong na dison na dimaksud ima holong agape. Holong naso bersyarat. Holong na rela berkorban. Holong na mengampuni. Gareada di sada Korin 10 ayat 4. Diguari do disi ciri-ciri ni holong ima labas marroha. Atau orang yang sabar. Didok muse serta atau orang yang murah hati. Didok muse holongi dang mangiburu atau tidak cemburu. Dang tengah atau tidak memegahkan diri. Jaladang di paburnang-burnang dirina atau tidak sombong. Atong molo adong do pangoloyoni dohot holongi di sada rumah tangga berarti gabe bagas na mertua mai digoari. Molo jupang do pangoloyon dohot holong na sempurna yang saling melengkapi di sada-sada rumah tangga nai baru boi ma digoari i rumah tangga na martua na arga jala harmonis. Alai taidama amanginang di partikian saunari. Taida mana masa di godangan rumah tangga ni halak Kristen di partikian waingon. Nunga tung torop bagas manang rumah tangga ni halak Kristen na gurgar. Nunga tung torop bagas manang rumah tangga ni halak Kristen na sursar. Jalanunga tung torop bagas manang rumah tangga ni halak Kristen na burbar manang purpar ala sala motivasina. Ala sala unokna, sala dasorna gabe gurgar ma, gabe sursar ma jala gabe burbar ma rumah tanggai. Taida ma di partikian saunari. Anggotiki mardonga-donga dope soina ma mesrana. Anggotiki mardonga dope soina ma sonangna. Soina ma tabona. Molo bahasa gombal na paling terkenal di partikia sonarion di dokma kaulah bulanku, kaulah bintangku, kaulah matahariku. You are my everything ninna. Hape se boto ate. Melongai dok kaulah matahari kuninna berarti nama bakar namai. Kaulah bulanku, kaulah bintangku, kaulah matahariku, you are my everything. Soi nama tabo na begion hatai. Romuse paropuani molo marsahit hoa bang. Bay maau gabi uba muinna abagu ya bang. Molo ngaliak ko bay maaw gabi ulosmu. Jala molo mohopak ko bay maaw gabi alogo pangalabohi dihonin. Soy na matabo na bigiyon. Soy na masonang na molo tiki mardongat-dongat dope. Manang dinasahali songon hata ni edday na madok molo olo hodiyaw ikodo rupe sonang. Kopi susu manugot, holan na mga mudum. Ima anggo hatay, hapedong saut, ala suadong parroha mauliate, ala suadong beholongi, jaladang adong hapor siyaw na tugudohot dami ni Kristus na mga rajay rohana sida, gabi gurgar marumatanggay, gabi sursar jala dang dihalomohon debatabi, hajong-jongan ni rumah tanggay. Alani do manginang di partikia saunarion rikot naing renukonon ni saluhut halak Kristen. Tarlumobi ma rumah tangga di partikia saunarion. Tungbohado bahenon ni paropuan mangoloi hata ni hamulianna anggo sodilehod do tuibana holong nayas.
tung bohado bahenon ni paropuan uduk tuhamulianna anggo so diargai do ibana, anggo so diramoti do rumah tangga nai, jala anggo so dijagai do rumah tangga nong pinabangkit di pajongjong di tonga-tonga ni huria. Himana parjolo napaduahon di ayat 21 ayat 21. Akadak danak ikon gabe pangoloi di natorasna, jala aka ama-ama unang digitali aka anakonna. Akadak danak gabe pangoloi di natorasna, jala aka ama-ama unang madigitali anakonna asa unang madeli. Sian akadak danak dipangido roha pangoloion, jala sian ama-ama dipangido asa unang digitali aka ianakonna. Totua manginang di parsita jala dihirim rohani sudinatoras do aka ianakonna asa gabe siolo yajar, siolo ipoda, gabe anak na burju, gabe anak na pistar, gabe anak na ringgas, jala anak na hasea. Alay na gabe sukun-sukun, bohado baheno nidak danaki, gabe anak siolo yajar, gabe anak siolo ipoda, anggo so dihaholongi natorasna. Bohado dak danaki, gabe anak na burju, anggo so diparmudu-mudu natorasna. Bohado dak danaki, gabe anak na ringgas, anggo so dipodai natorasna. Bohado dak danaki, gabe anak na pistar, anak na hasea, anggo so dipodai natorasna. Molo burju dak danaki, anak ni amana. Molo so burju, anak ni inana. Molo hasea dak danaki, anak ni amana mai. Alai molo soadong parkarejuanna, anak ni inana. Ido nagabe persoalan di partikian nuaingon amanginang, jot-jot nuaingon, tugas doho tanggung jawab ni natoras laho mangajari ianakon, saihira hola tugas ni akaina. Tugas doho tanggung jawab ni natoras laho mangajari, manogu-nogu, marmudu, dohot mamodai akayanakonna, gabe saihira hola tugas dohot tanggung jawab ni ina. Jot-jot di partikian nuaingon, godang akadak danak nagabe madele alaniaha, ala sodiha holongi amana. Madele alaniaha ala sohea diajari, dang hea ditogu-togu, dang hea diparmudu-mudu dohot akalan na asing. Jot-jot di partikian nuaingon, dituntut akadak danaki, asa mangoloi hatani natorasna, asa mangoloi poda ni natorasna, mangoloi nasihat ni natorasna. HP mungkin sahali dakkea dipake natorasna sada partikian nauli nadenggan laho rap dohot yanakon. Jot-jot di partikian nuaingon, dituntut akadak danak asa juara di parsikolaan, asa gabi anak na hasea. Alai di suku B majorohana nunga hea dipake natorasna partikian nauli dohot nadenggan lahorap martangiang dohot yanakonna, lahorap marede dohot yanakonna, marsaur marsiajar dohot aka lana asing. Hamuna amanami inanami ima 2 poin narikot nanaeng si idota marhite turpuk di bagasan minggu sadarion. Atong molo digoari rumah tanggai gabi bagas na martua, iko jupang marisi
paropuan manang ina pangoloi, jalai ko jupang disi bawa manang ama nama kaholongi, jala iko jupang disi dakdanak nama ngoloi hatani natorasna. Boy do tarpatu pahitaon, boy. Boy do jupangot di partikia saunari, boy. Alai ikon ulahonot tama, jala ikon adong madihita naopati, ima haporseaon natugu. Holong na iyas. Dami ni Jesus Kristus na mga rajay di bagasar rohat tabi. Jala na parpudi, ikon parroha mauliate. Amen, martangiang mahita. Mauliate di pasahat rohanami tu adopammu Tuhan. Di hatam naung hutangihok kami di bagasam minggu sadarion. Napaingoton hami saluhutna akaruas ni huriam. Nama kaporsiaiho di bagasan ngolu si ganupari. Asa keluarga nami bi gabi bagas na martua alani haporsiaon na tugu. Alani holong na iyas dohot dami ni Jesus Kristus na mga rajay di bagasan roha nami. Huhut gabi parroha mauliate mahami diho. Atong suaton mahatam turoha nami ganup marsada-sada. Asamolo tunggodang penaung hubolus hami di ngolu nami. Di rumah tangga ni saluhut na ruas ni huriam. Nang di keluarga nami be. Naing hupareso hami ngolu nami dohot diri nami. Naing hupay baru hami ngolu nami di adopammu. Asalam tamama hami. Alani holong ni roham. Naung diusehoko di bagasan roha nami ganup. Pasu-pasu masa luhut na ruas ni huriam. Pargogoy na sida mamolus aka ngolu si ganupari. Padaw sian parsahiton. Tarlumobi mapasi di ngommu sian hami ganup. Parsahiton alani virus COVID-10 siya. Ima pos ni rohanami di ho Tuhan. Namanotong ho madongani huhut mangaramoti hami akaruas ni huriam. Mauliate madiho marhiti Jesus Kristus martangia kami tuho saut ma lomo ni roham. Amen. Marede mahita. Sai pasu pasu kami
Tatangyak koma piliatan na tapapungon tuadopan ni debata martangyang mahita. Ale debata ama namin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasaw libasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasi ang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magawarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni Roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur hon madamena tutodim. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna debatama nama masu-masu hita. Horas.